Hai, saya Jonathan Christie, turut mengucapkan selamat tahun baru Imlek. Gong Xi Fa Cai, Xin Yin Kuai Le. Hai, saya Jonathan Christie, turut mengucapkan selamat tahun baru Imlek. Gong Xi Fa Cai, Xin Yin Kuai Le.哈哈，好可爱！哎，这有恭喜发财四个字。哦，好可爱呀、啊！这个是腾讯吗？QQ，小猪猪，小猪猪，超可爱。这个可爱，这个就是搭了QQ宠物，然后戴上了一个小猪的帽子。嗯，正好可以摆在我的床头放着，然后呢？ 可以陪伴着我睡觉，充电宝，能带上飞机就能用。我现在出去就少个充电宝，我的充电宝正好坏了。哦，充电宝，我正好没有充电宝，这是。Saya Kevin, saya Markus mengucapkan selamat tahun baru Imlek, Gong Xi Fa Cai. Saya Kevin, saya Markus mengucapkan selamat tahun baru Imlek, Gong Xi Fa Cai.